sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asé. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 27 tarík September 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Mog bagi asé, hítara border bongóronor zoriya Rohingya ókkol beca beci dabai ocúd loi duk fadde. Iín odda ziín niki Arkanor hálot asé, iínore hál goríbolla buliyóre duniyattún entezam mozbutir sáte goríbar thaim aigiyói buli hoi Bangladecor interim government or torfóttun UN or mazé boyan diyé dé. Iín odda ziín niki Rohingya ókkolor NGO ókkol asé, organization ókkol asé, itarar torfóttun Rohingya ókkolore kessú demand or apil gorédde, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Eha, ziín Mongdur uttore Budidongot héndilla Mog bagi dá Rohingyar azadir fighter din asé, itarar loiyóre zobordos mukabela ókkol ónor zoriya Mogor torfóttun beca beci héndilla cíkosto hádde hísafe tará pablikore bana ektiyar goríyore tarár zulum zibá asé pablik ókkolor uore ódode fore fán, pablik ókkol mojbur óiyore ziín átiyar dóijje dé asé, itaráre bon goríbolla kucíc gore fán. Ziín Mog bagi ókkol asé, hítara border security diyé buli hoi rastattún aza bon gorí diyé, górottún niyola bon gorí diyé, Rohingya ókkolore duk tokolif der. Eha tarár himmot bahaduri zibá asé, ibá pablik ókkol ziín átiyar sára asé, itarár uore ziín átiyar dóijje, itarattún bos mara hádde yíanore dahá za. Ziín Mog bagi asé, itara Mongdur mari endilla lorasora bon gorí donor zoriya ziín beca beci biyaram hóraf óiye dé, itara dabai ocúd gorí no fariyóre beca beci duk tokolif hálotor mari zindegi gorér. Goto Septemboror 24 tarík lotiyóre Solomboñ Nyeme ziín niki asé, iínor nise asé dé farar zedún niki óice ókkol asé, itaráre Nyeme Chau mari beggílinore uggúa mocora dhaikké, dhakiyóre Bangladecor dá Bormar borderor ziín niki siming siken ókkol asé, iínore tuáñrattún mana foribó, ar borderottún gola niyola sáf gorí bondo ói giyé goi, ar Mog bagittún hagos loiyóre yó dabai ocúd gorí no faribá, ar ziín niki endilla cómola maiyafuain ók, yáto zendilla biyarimma ók, óibo ók, honó ekzone yó endilla ejazot loiyóre dabai goittó loriyóre zaibolla moka nái buli hoiyóre Nyeme Chaur zibá Nyeme Mu asé, itar torfóttun hoiyé dé yíanor yó dahá za. Arkanor endilla beca beci zaga ókkolor mari larái ókkol ódde yíanolla buliyóre Arkanor dá ziín Yenguwar rasta asé dé iínore bon gorí donor zoriya, fanittú yó cúanattú yó bon gorí donor zoriya dabai ocúd beggílin Arkanor bútore no golédde yíanolla buliyóre ziín biyarimma ókkol hálot ókkol hóraf óiye dé endilla mari ziín biyaramor itara dabai ocúd no fa, thiañ tákile yó dabai kina no fa, yián hálot boni giyé goi. Ar dhaktor ókkol ó nái, ar ziín niki dabai ocúd goré dé itara yó nái. Kiyólla larái zoriya beca diya dhaktor ókkol endilla Yengur uzu farái giyé goi nizor zanor fikir goríyore. Yíanolla buliyóre endilla bosbana diyan dhaktarhána, ziyán niki Krenchong dá bade ziyán Mongdur Seyung asé, e diyanor mari bosbana uggúa dhaktor asé, ar dhaktor híbaye endilla 4 din Krenchong ziyán niki asé, yíanor mari zimmadari adai goré, ar Mongdur dhaktarhánar mari 3 din zimmadari 7 din goré. Yáni ek dinor dó cúti sára dhaktor híbaye ham goré, ar híbaye endilla dabai ocúd goillé yó, endilla zedún niki dabai gorá foré, zoruri cismis ókkol, dabai ocúd ókkol, iínore no fonor zoriya dabai gorí no fare. Ar ziín niki endilla nars ókkol asé, yáto sair zon, yáto fañs zon, endilla goríyore asé dé hísafe manúic ókkol endilla rastattú dáñtto no diyóre Mog bagiye endilla saf de félaiye. Ar ziín endilla Mongdur dhaktarhána asé, iín Rohingya ókkol zaile dabai to no goré, yián saf goríyore hoi fare. ziín niki Mog ókkol asé, ítara bos dabai ocud goré de yíanor yó dahá za, yíanor hálotor mazé Rohingya ókkol beca beci duk tokolif far, dabai ocud ók, hána fina loi ók, ar mikkattún Mog bagiye hefazot gorér buli hoiyóre aró dabol goríyore zulum ottasari ókkol goré de yíanor yó dahá za. Ehá ziín Bangladecót Rohingya ókkol sára loiyé ar Rohingyar kada mamala duniyar mazé uiththé de hísabe duniyaye yían hál goríbolla endilla 30 tarík September 2025 din UN General Assemblyr side meeting or mazé uggúa conference high level or goijjé de yíanoré 30 taríkor mazé goríbo entezam goijjé. Ehá fottí decór decór ziín niki dhoóñr leader asé, ibáye fottí bosór bosór ekbar ekbar UN General Assemblyr meeting or mazé nizor nizor decór karguzari ókkol, baade siyasi alamot ókkol, duniyar development or babote, códorir babote, héndilla boyan ókkol de de. Héçe Bangladecór zibá niki leader interim government or chief Professor Doctor Muhammad Yunus hoóde ibár torfóttun ó goto hailla endilla uggúa speech híbar zimmadari hísabe diyé de héçe Rohingya koumor faisala, Rohingya koumor insáf ziyán niki asé yían hámicalla hótom ówa foribó. Ar ziín niki sódka goríya ókkol asó, modot goríya ókkol asó, itará yó Rohingya koumoré hána fina háiballa dóde iínoré no rukíyo, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar híba endilla 80 nomboror UN General Assemblyr sanction zibá niki asé, session, ibár mazé hoiyé. Aró Professor Doctor Muhammad Yunusor torfóttun hoóde Bormaye fozzat yían banaiyé, yíanor zoriya añárálla ekkán dhoóñr sinta fúañti fúañti dhakor dec ókkol asé de iínoré yó dhoóñr muckilati hálot loiyóre samna gorá forer. Iín bos bana regional stability no, bos endilla wafes zaibolla yó ekkán dhoóñr hótara boni zargói. Kiyólla taráre bos bana decóttun niyalai dedde asé de, wafes lodde nái buli hoiyóre Doctor Muhammad Yunusor torfóttun hoiyé. Aijja 8 bosór Rohingya ókkol ziín Bangladecór mazé sára loiyé, ítarar hálot wafes zaibar ekkán yó no dekír, honó solution ó no dekír. Aró lagatar Rohingya ókkol Bangladecór dháke aste aste aibólla kucíc gorér, ar protection tuar eén hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá niki endilla Rohingyar mamala asé, ítarar mamala óilde cultural identity based political crisis boinné de hísabe taráre zatiyoti dórmore muúntu diyóre zulum gorédde yíanolla, taráre bútore golaiyóre siyasi hálot ó, siyasi protection ó furafur Arkanot diya foribó. Yíanolla buliyóre beca beci policy ókkol, practice ókkol tarár uore goijjé, ziínor zoriya tará dec sára boni giyé goi, dec sára boinné de boinné, ar ehón duniyar mazé insán boni thibi táki giyé muckilati hálot loi samna gorá foredde yíanolla taráre decór bútore ódode decittá banai, ódode political settlement ziín asé, iínor zodi zaga mutabek gorí faribó, kintu gorá foredde eén hoiyóre yó hoiyé. Political solution ziyán niki asé, yíanoré hámaka gorá foribó, bos bana gale hotá hoilé no óibo, actionor time or mazé aá foribó, ar fottí ekzonor furafur fuán hók hámaka Arkanor mazé táka foribó buli hoiyóre yó Doctor Muhammad Yunusor torfóttun hoiyé. Aró Indiar repatriation or babote gorá foredde óite gile ítarar safety táa foribó, security táa foribó, ar zibá niki tarár hók ókkol lofélaiyé iínoré wafes diyóre zati beggúnoré milaiyóre taráre golai doonnán beca beci zoruri. Aró endilla Bangladecóre kes yíanor mazé Rohingyar mamala mazé yó Rohingya ókkolor uore zulum ódde ór, Bangladece yó zulum hár fán endilla boni zargói. Yáni Rohingya ek lombor zulum hoiyé óile Bangladec dui lombor zulum háde héndilla boni giyé goi, eén hoi Doctor Muhammad Yunusor torfóttun hoiyé de yíanoré yó dahá giyé. Ar ehón añárattún Rohingyar mamala yíanoré no fora foribó de honnán, yián Bangladecor dá Bormar mamala buli hoiyóre nizam mari tái no faribá, yián mamala duniyatiyar issue, duniyatiyattu dóriyóre mamala yiánoré hál gorá foribó. Ar mamala yián goijjé de Bormaye, Bormattún hál gora foribó, international community gobá hísafe tákonnan zoruri. Ar yiánor mazé hás goríyoré Ruáingga koum zindigi gorí faittí, zin jan basai faittí dá, zin zoruriyat ókkol asé, ínoré donor mazé dá duniya nakamiyab. En hoiyóre Daktor Muhammod Yunusor torfóttun hoiyé, aró hoódde WFP r torfóttun zibá niki endilla hána finar modot asé, ibá furai giyé goi. Yiánolla uggúa maincór fisé ehón bana 6% foijjonto zodi homai féledde óite gile manúic ókkol beca beci duk tokolifor hálot loiyóre fori zaibói goi, wacca tiracca zindigi goríte muckilati hálot fori zaibói goi, crime ókkol beci ói zaibói goi. Yiánolla ziín niki Bormar iín taráre hefazot goron, tarár decitta, tarár zimmadari, tarár decittare, tarár zimmadari furafur loó foribó. En hoiyóre hoiyé, añárar torfóttun endilla repatriationor babote, Ruáinggar cántir babote ze ekkán modot gorá foré, híanoré Bangladecór torfóttun goríyum duniyar loi miliyóre. Aró híbar torfóttun hoódde, zibá niki 30 tarikká high level conference Ruáinggar mamolar babote óibo, yiánor mazé Ruáingga koumor babote duniyattún awasore fúniyum, ar international support Ruáingga koumor uore hoddúr asé dé yiánoré ót faiyum, ar zibá niki hána finar modotor zorurot, baade wafes fargarai don, ar insafor hálotor babote hás goríyoré yiánoré political road map hísafe sue goríbo dé yiánoré duniyattún añára acá gorír, en hoiyóre Daktor Muhammod Yunusor torfóttun hoiyé dé yiánoré yó zanai. Ehá, ziín niki Ruáinggar organization asé, e dibá uggúa conference óibo 30 tarikká, híinottún duniyare demand goríbolla Ruáinggar organization endilla mili zuliyóre activist ókkol ekkán statement niyalaiyé, ziyánoré MP, furan MP zibá niki Shwe Maung asé, ibár torfóttun usong goríyoré ARNC r torfóttun report hísafe, apil hísafe Ruáingga koumoré goijjé, ar héçe 14 page foijjonto asé, edún zodi buzádde óite gile lamba zaibói goi dé yiánolla, tarár torfóttun endilla kessú Ruáingga koumoré apil goijjé dé iínoré onorár muúntu házir goríyum bóli acá gorír. Eçé foóila sáator mazé duniyar muúntu hoódde ek lombórot Ruáingga koumoré hefazot goró, hána finar modot goró. Yáni fottí ekzone furafur hána finar modot goró, ziínor zoriya hái dai faribó, dabai ocúd gorí faribó, ar ziín niki bañcá ókkol asé, iínoré hón gorí faribó, Bangladecór kemot asé dé ítararé dá, IDP kemp Bormar mazé asé dé ítararé. Baade zibá niki héndilla bola zuri fargarai no de dé, zibá uggúa torika asé, fargarai dibolla asé dé ibáre rukí do, ar ze decót giyé giyé dhakor dec ókkolot asé dé ítararé wafes bola zuri fargarai di dé ibáre hótom goró, ar ziyólot bekanuni goillé buli hoó, ziyólot mazé bosóra bosóri raké dé iínoré tíya goró, ar héndilla dóriyoré wafes decór mazé zulúmor mazé fargarai de dé zibá niki asé, ibáre yó tíya goró. Baade ekkán Ruáingga koumolla bóliyoré humanitarian corridor bana zouk, ar ziínor mazé hána finar modot aid agency ókkolé azadir sáte gorí fare dé yiánor guarantee diya zouk. Nombóror mazé international protection, citizenship and repatriation. Duniyar hefazoti entezam, baade Ruáinggar citizenship, baade Ruáingga ókkolor wafes Bormat fargara. Iínor mazé ziín niki Ruáingga ókkolor fargarai diyé Arkanor mazé ekkán duniyar safe zone bana zouk, ziín niki Ruáingga ókkoloré hefazot goríbo, zibáye guarantee dibo dé hefazoti entezam, baade endilla moncá mutabek zai fare dé, safety buzé dé endilla, baade duniyai lode torika mutabek repatriation óde Ruáingga koumor nizor bada dinna zominor mazé. Ar Ruáingga koumor hók ókkol lofélai dé híinoré wafes de féla zouk, ar 1982-or kanunoré báñgi baade aró endilla zulúm gorí dé zulúmi kanun ziín asé iínoré báñgiyoré. Baade zibá niki repatriation óibo, ibá UNHCR-or usomur nise óiyoré Ruáinggar yó ódode héçe tága foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Tin lombor mazé truth, justice, accountability baade reparation. Hók, insáf baade ziín asé inor babote zedún niki international bidecór kuthor mazé Rohingyar kes soler, inore beggíline duniyar beggíline support gorí zo. Ar zentará Rohingya koumore genocide goijjé dé zimmadar asé, itaráre arrest goró, baade zentará niki zulum goijjé genocide or, hítarare endilla arrest goró, baade kanuni torika loiyóre action loiyóre zo. Ére bútore saá dóite gile Bormar senior general Min Aung Hlaing, baade Mog bagir Tun Myat Naing, baade Mog bagir dui lombor zimmadar Doctor Nyo Thaung Aung, baade zibá niki military colonel Kyaw Htay, itaráre baade kessú tabbe ókkol, dalal ókkol asé dé Doctor Aye Maung, baade Daw Khin Saw Wai, baade aró de niki Bormar hate speech hoóde hítarar hélaf action loiyóre zo, tuáñrar héçe muúntu hoóde dóigile taráre dóri kanuni torika loiyóre sáza do. Baade Rohingyar mamolar babote uggúa sóiyi commission bana zouk, zibáye arekkada mamolar saik goríbo, saik gorí kanuni torika loiyóre héndilla wokil ókkol loi mocora gorí fare dé héndilla torika loiyóre. Ar Rohingyar ekkada court bana zouk, ziyáne niki sobut fottor ókkol dola goríbo, ar zentará zulum háiye gobá sakkí asé, itarattún sual juab goríyóre duniyar kuthore submit gorí fare dé endilla ekkada kuth bana zouk. Baade ziín niki Rohingya koum hás goríyóre Rohingya koumor cisbis ókkol nuksani goijjé, inor gunári diya foribó dé, engori dóite gile Rohingyar fara ókkol zalai diyé dé, inore arekbar banai diya zouk. Baade ziín niki mal doulot nuksan ói giyói, inore gunári diya zouk. Baade tarár zindigi báñ félai dé, inore arekbar banai diya zouk, en hoiyóre yó hoiyé. Baade sair lombor mazé Rohingya koumor uore ódde nainsafi ziín niki deri foijjonto óiyore aiyér, inor beggúnore zanai do. Hás goríyóre Rohingya koumore zanai dibolla, hárek zonore zanai dibolla hókumotor torfottún ekkada campaign gorouk, ziín niki Bormar hókumote Rohingya koumore Nagami operation goijjíl, baade Pitaya, baade 2016, 2017 clearance operation, 2024, 2025 Mog bagir kobza gorá gorí, inor babote hár uggúa dudór baiccáre edda zanai do, en hoiyóre hoiyé. Baade zuniyo zator dormiyanir mazé, hárek zatir dormiyanir mazé milmilati baró, ar zanai do hone hondilla zulum goijjé dé, ar híinor mazé insáf goró, ar zentará niki endilla insáf baade izzot, ezzonor ezzonor izzot, sóiyir uore insáf zibá niki asé, ibáre kayem goró. Fañs lombor mazé self determination and Rohingya identity. Fañs lombor mazé nizor fáisala, nizor kismotor fáisala nize gorón, baade Rohingyar identity re dóri tákon. Ehá Rohingyar zibá niki nizor hók nize loibar azadir hók asé, yiánore loiyóre zo, muúmikká dóri táko. Ar héçe bútore honnán hoilé alok uggúa Arkanor mazé hókumot banok, yáto Rohingyalla, yáto community led security táa foribó. Alok uggúa hókumot óile ar uggúa zatittún military, police, iín force banaiyóre luwa foribó. Yáni self determination oddóiti. Baade ziín niki international community asé, itará two state solution zibá niki, yáni ki dui decór fáisala buli hoiyóre zibá niki asé, yiánore support goró, yáto alok azad dec hísabe United State of Arakan buli hoiyóre banai do duniyaiye, ziyánor mazé Rohingya koum baade oinno zati beggín asé dé, ítara ódode agilóti accíl dé, héndilla dé hísabe fottí zati communityr population mutabek tarar power, tarar hókumot borak goríyore diya zouk. Ar ziín niki Rohingya koum federal democracy mazé reject gorédde, golai don de híyan reject gorédde, yíanore duniyaiye kenkua gor. Federal democracy mazé Rohingya ókkol pabon gorí fara foribó. Ehá Tin nombore, só lomborot ziín niki community development, trust building and reconciliation. Ziín hoggúa zati asé dé hítarar torki, baade ek zatir uore ek zatittún biccác foida gorón, baade arekbar mili zuliyóre tágon zibá niki asé, yíanor mare uggúa Ruáingar Independent Global Rohingya Foundation bana zouk, zibáye Ruáinga ókkolor lekafora, torki, culture, baade ziín niki public ókkolor engagement asé dé, iínoré torki goríbou, ar zatiyoti dórmor muúntu endilla waaz ókkol goríbou, ar ek zati loi ek zati milmilatir ham goríbou, baade oinno zatireyó nuksan nofoóñsai, beggíne mili zuliyóre dhakor, yáni dhakor egana gucír dilla goríyoré tákibou. Baade héçe bútore Ruáingar maiyafuain, youth ókkol, civil society organization asé dé, itaráre ekku fúañti loiyóre héndilla partner hísafe mokoror goríyoré zo buli hoiyóre, héndilla ziín niki Ruáingar organization asé dé, itarár torfottún ekkán elannama niyalaiyé dé, ettún zana giyé. Ar elannama híanoré Ruáingar organization 60 foijjonto organizatione sign goijjé, ar 81 wá foijjonto activist ókkolé híanoré elan goijjé dé, eén hoiyóre duniyar muúntu niyalaiyé dé, yíanoreyó zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó dé gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.